และก่อนที่เราจะไปพบกับแขกรับเชิญของเรานะฮะต้องบอกเลยว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาใช่ไหมฮะที่โรงละครทิฟฟานี่โชว์พัทยาเนี่ยแหละเขามีการประกวดกันนะฮะต้องบอกว่าลุ้นกันหนักมากเขาใช้คำว่าอะไรลุ้นตาแตกลุ้นตาแตกใช่ไหมครับประเภทระยิบระยับในชุดของผู้เข้าประกวดแน่นอนนะฮะสำหรับการประกวดนะครับเวที Miss International Queen 2023นะครับแน่นอนนะครับและผู้ที่สามารถคว้ามงกุฎ Miss International Queen ไปครองได้สำเร็จก็คือโซลานเเคอร์นะครับเดคเคอร์นะฮะวัย 27 ปีจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับต้องบอกว่าเธอคว้ามงกุฎและคว้าชัยชนะมาได้อย่างสมศักดิ์ศรีมากเพราะว่าศักยภาพเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวนะฮะคว้าใจกรรมการแล้วก็แฟนๆที่ไปเชียร์กันเรียกว่าทุกคนเลยนะฮะขณะที่รองอันดับหนึ่งนะครับได้แก่คาทิชาไซริอาแคมเซอร์นะครับจากประเทศสิงคโปร์นะฮะนี่ก็คว้ารองอันดับหนึ่งไปครองนะครับเรียกว่าสวยสมมงกันหมดเลยและรองอันดับ2นะครับเมโลนีมอนโรนะครับจากประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะคว้ารองอันดับ2ไปครองได้สำเร็จต้องบอกว่าปีนี้แต่ละคนนี่คือแบบสวยมากสวยแบบโอ้โห beautiful like an angel เนาะตอนนี้อยู่ในรายการกับเราแล้วขอต้อนรับทั้ง3ท่านด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับล่ามด้วยนะครับคุณนุ่นนะครับอุ้ยเรามายืนที่แบบไม่กล้ายืนใกล้เลยถึงว่าคุณนุ่นนี่ขยับห่างเลยหรือว่าเราจะอยู่ข้างบนหรือว่าเราจะอยู่ข้างบนคุณต้อยถึงเราอยู่ข้างบนเราก็ยังเตี้ยกว่าเขาอยู่เลยโอ้ยอดมากนะเนี่ยก่อนอื่นเลยขอแสดงความยินดีด้วย Congratulations for every winner ครับความรู้สึกเขาหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง I feel amazing. It's been an entire experience. It's an amazing journey so far, and I'm just very happy that not only that I did two of these amazing things, but also really there's a lot going on with the entire journey that has happened so far. We've really come a long way with all the 22 contestants, and I really believe that we set a very straight foot forward for a better world equality. เพราะฉะนั้นเขาก็รู้สึกดีมากที่ได้ใช้เวลาร่วมกับสำหรับการเจนเดอร์ Yes, of course, yes. Well, so basically in the Netherlands, it is already quite for some time legal to be a transgender woman. So we have access to healthcare, we have access to surgery to change your documents on a legal base. But I do have to say that even though we are a very straightforward country in that, it doesn't necessarily have to mean that we are very straightforward with less discrimination as well. And I do notice that there is a growing increase in the far right political movement, and that they want to ban a lot of things that we as a transgender women can do, such as practice in sports or have medication, etc. So I do notice that there's a shift going on, and unfortunately, I feel like the right side, like the far right political side, is winning a little bit, which would make it harder to be transgender in the Netherlands. จริงๆแล้วในเนเธอร์แลนด์เนี่ยค่ะทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ move ได้ค่อนข้างดีแล้วก็เขาสามารถที่จะขับเคลื่อนได้แล้วก็เป็นตัวของตัวเองได้คือที่นั่นก็เปิดยอมรับ LGBTQ นะฮะใช่ค่ะคือเขาก็จะยอมรับtransgender แล้วก็ค่อนข้างที่จะยอมรับ LGBTQ เพื่อให้เป็นที่สามารถที่จะเปิดกว้างแล้วก็เป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ค่ะโอเคแล้วของรองอันดับ1แล้วครับเป็นยังไงบ้างพูดถึงในความรู้สึก How do you feel about Well, definitely I felt so thankful and grateful to be here, and I set like another goal for Singapore because in my country pageantry is not a thing. So for me, I break these boundaries for all the queens or the future queens who wish to be at the place where I am at, and definitely I think I inspire a lot of younger generation in my country too. Yeah. เขาก็เตรียมพร้อมสำหรับการที่จะเซตเป้าหมายใหม่ที่จะไปที่สิงคโปร์นะคะในส่วนของการประกวดนางงามครั้งนี้เพราะว่าเขาเตรียมที่จะให้กับ transgender หรือว่า trans woman ที่สิงคโปร์สำหรับคนรุ่นต่อไปของที่สิงคโปร์เพื่อให้มีการเตรียมตัวมากขึ้นครับ
ที่สิงคโปร์เองก็เปิดรับเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะเหมือนกันค่อนข้างเปิดกว้าง ตอนนี้ พอๆกับไทยเลยใช่ค่ะ ใช่ไหม ตอนนี้ ให้เขาพูดถึง ริ่ม หน่อยเป็นยังไงบ้าง now Singapore at the moment we just celebrated our pink dot, which is we bring in every single LGBTQ community into a parade where on the Coronation Day itself on the 24th of June. So this is something like a first step of movement we are together as a Singaporean, and not just that. In Singapore, we are a multiracial country also, and another thing is that we do have visibility enough in same as Netherlands. We able to have like access to healthcare, education, and this is a thing that we want to spread every part corner of the country. For me to just tell my story on how Singapore works nowadays. ตอนนี้ที่สิงคโปร์เนี่ยค่ะเขาก็จะมีโครงการเขาเรียกว่า Pink Dot ก็คือเป็นโครงการที่เปิดกว้างให้กับ transgender ในการที่จะให้เขาออกมาแสดงความเป็นตัวเอง แล้วก็ในส่วนของนอกจากโครงการแบบนี้เนี่ยในส่วนของ hospitality หรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของการรักษาพยาบาล การศึกษาเนี่ยที่สิงคโปร์ก็เริ่มเปิดก เปิด ว้าง กว้างให้ความเท่าเทียม ถูกต้อง ใช่ไหม ค่ะ ฮะ ใช่ แล้วสำหรับรองอันดับ2 The Second Runner Up How do you feel I feel wonderful. I'm really excited to be here with these friends of mine, and I'm so happy for Solange. She's a beautiful queen, and she deserves us so much. ของเขานี่แบบแทบไม่ต้องถามเลยเพราะอเมริกาเนี่ยเป็นแบบประเทศที่เปิดกว้างมาก ให้เขาพูดถึงหน่อยดีกว่าว่าแบบชีวิตที่อเมริกาเขาเป็นยังไงบ้างไม่เห็นว่าเขาก็ทำงานแบบว่าเป็นแบบนางโชว์เป็นอะไรด้วยใช่ไหมฮะHow was your achievement at America I'm sorry, what? How was your achievement How was the trans achievement in America? in America America, actually, it's a little bit tumultuous at the moment. So most people consider America to be like the bastion of like the free world, but especially for the LGBT community, it's kind of regressing at an alarming pace. In my home state, they've just passed legislation to prevent access to healthcare for trans youth and even for trans adults as well. So it's something that we are working towards as a community to fight against actively because it is an active progression against the LGBTQ community, more so than other Western democracies. And it's really unfortunate. And so it's my duty as a queen and as a leader of the community to stand against that and be visible and tell the world that we deserve to exist and nobody will snuff out our lights. คือจริงๆเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยจะคิดว่าอเมริกาเนี่ยเป็น free world หมายความว่าเป็นโลกอิสระ ตลาดที่เปิดกว้างในเรื่องของเพศและทุกอย่าง แต่จริงๆแล้วมันก็ยังมีความต่อต้านในเรื่องนี้อยู่บ้างเล็กน้อย ดังนั้นตัวเขาเองที่เป็นมิสควีนเนี่ยค่ะอยู่ที่นู่นเนี่ยมันก็ต้องมีการต่อสู้แล้วก็มีการแบบเรียกร้องในส่วนของสิทธิของทรานส์บ้าง ซึ่งตอนนี้เขาที่ได้เป็นมิสควีนเนี่ยก็เหมือนกับเป็น leadership สำหรับของ trans woman ที่อเมริกาเพื่อช่วยกันขับเคลื่อนแล้วก็ทำให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ยอมรับกันมากขึ้นแต่ว่าเห็นว่าที่อเมริกาเนี่ยครับ you are about showgirl and you have been commissioned in RuPaul Drag Race right RuPaul's Drag Race. Oh, have I participated in RuPaul's Drag Race? No, I have not been on RuPaul's Drag Race. Although if they ever wanted to cast me, I am more than happy to get Cast her. RuPaul, cast her right now. RuPaul, you're watching this RuPaul, cast her. you're so support Yeah, of course. okay Yeah, but I do design a lot of stuff for other contestants, and I have a lot of friends that are have been on the show and have won the show. My drag sister in America, we have like drag families, and one of my drag sisters is Sasha Colby. And she just won. So congratulations, Sasha. drag sister drag sister ใช่ไหมครับเป็นรายการ drag sister ใช่ อีก ค่ะ อันหนึ่ง ใช่ที่เขาได้ทำตรงนั้น ถามถึงความรักฮะเห็นบอกว่าสวยมีความรักด้วย Do you have your fiance Yes, I do have a fiance. He just flew back to America today. He actually, I think, is boarding his flight right about now. So I hope he has a safe flight. Ace, I love you if you're watching this at some point in the sky. But yes, we've been together for 10 years. So and we just got our offer accepted on our house. So when I get back to America, we'll be moving into a new home.
กับคู่มั่นมา10 ปีแล้ว 10 ปีแล้ว ก็ ไม่ เดี๋ยว มาก กำลังจะ move กำลังจะย้ายไปอยู่บ้านใหม่ด้วยกัน ซึ่งเขาก็ support กันได้ดีค่ะ โอ้ย congratulations ทั้งเราก็มีดิฮะ How about you Me myself, I got married like 7 years ago. Oh Yeah, I do have a husband. This is the part of the accomplish that my goal is like to set boundaries also for nothing is impossible when you try your best in life to achieve whatever you wanted to do. Yeah. ดังนั้นเขาก็แต่งงานเมื่อ7 ปีที่แล้วแล้วก็เขาก็มีความเชื่อว่าจริงๆ คือด้วยจริงๆ แล้วสิงคโปร์เราอาจจะมองว่าเขายังไม่ได้ยอมรับขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเขาก็เข้าใจได้ว่าจริงๆ แล้วอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ถ้าเราพยายาม เพราะฉะนั้นในเรื่องของชีวิตคู่ของเขาก็พยายามให้เกิดเป็นชีวิตคู่ขึ้นได้จริงๆมันจะดีแล้ว อันนี้โสดอยู่คนเดียวฮะหรือว่าไงฮะ Are you single alone? Well, I'm married to my crowd. Of course. I am single for 7 years already, and ready to mingle here maybe in Thailand. I don't know. หนุ่มคนไหนสนใจI actually have a weak spot for Thai men as well. So yeah, we will see. We'll see where it leads Thai men to. doing I'll stay here a year in Thailand, so we'll see. ชัดเจนนะถามเขาหน่อยเกี่ยวกับประโยคที่เขาเคยพูดเหมือนกันเนี่ยครับเกี่ยวกับคำว่า beauty is not factored in by eye of the beholders เนี่ย how do you mean What I mean with that is that beauty is subjective and beauty is different for everybody. And what I find beautiful maybe in something or someone may someone else find completely irrelevant. And for me, being in a beauty pageant is really being able to shine your inner beauty. For me personally, being a beauty queen should not be about wearing the most prettiest gowns, having the most amount of people as a team, having the longest hair, of having the most expensive nails. It should be the words that you speak, the action that you make, and the legacy that you create. That, in my opinion, is what makes you a beauty queen. โอเคมากเลยนะ ถูกต้องค่ะ คือเขาเชื่อว่าจริงๆ แล้วแต่ละคนมีความสวยที่มันแตกต่างกัน ความงามในรูปแบบของนางงามเนี่ย มันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมีเล็บที่สวย ใส่เครื่องประดับที่ดี หรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าที่ดี แต่เขามองว่าจริงๆ แล้วอะความงามเนี่ยมันควรเกิดมาจากการกระทำของเรา แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยพอมันเป็นการกระทำที่อยู่ภายในจิตใต้สำนึกของเรา หรือแม้กระทั่งนิสัยของเราหรือความรู้สึกของเรา กับการกระทำของเราที่อยากจะทำให้สังคมมันดีขึ้น เขามองว่าตรงเนี้ยมันคือความงามมากกว่า คือในภายในจิตใจ deep in mind เนอะ beautiful เพราะฉะนั้นจะเป็นนางงามอ่ะเราจำเป็นที่จะต้อง drive ในส่วนของสังคม หรือแม้กระทั่งจิตสำนึกของเราด้วย ไม่ใช่เพียงแค่ว่ารูปร่างหน้าตาอย่างเดียว ครับจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าคุณโซรานเนี่ยผมไม่ได้เป็นการประกวดสาวงามครั้งแรกนะเขาเคยเข้ารอบไฟนอลของ Miss Universe เนเธอร์แลนด์ด้วยตอนนั้นเป็นยังไงบ้างให้เขาเล่าให้ฟังหน่อยครับ How do you feel of that moment of your Miss Universe in Netherlands? You know, I actually feel very great about it because I have been lucky enough to experience a Miss Universe experience in my country, the Netherlands. And for me, it was a very special moment because I got to experience the reality of being the very first trans woman in a Miss Universe contestant. Not globally because obviously Anne Ponce was first, but she went to Miss Universe. But in the Netherlands, never has it been done so before. So I got to experience how that was, and what kind of movement I could create with that. And it was very interesting to notice, actually. And I had a chat with our panel of judges when I was still a contestant, and they asked me, you have entered already Miss Universe Netherlands. Why do you now want to enter Miss International Queen? And my answer to that was that being in a Miss Universe Netherlands pageant meant that you were one person by yourself, striving for what you believe in. And you try to create something, you try to empower and uplift your community, but you're just one woman alone. Whereas here with Miss International Queen, we were with 22 contestants that all had been through similar experiences, and now we can and have created a platform together, which we have risen from the ground, which will have created much more effect, and which will hopefully create much more
world equality on a greater scale than if you're just doing something by yourself. I do believe that my involvement in Miss Universe Netherlands has created more awareness for transgender people living alongside cisgender people, because we will still and always be a minority. So I do believe that both parties should be equally relevant. But this experience with Miss International Queen is has been far more special and far more for the greater good. เดี๋ยวขออนุญาตสรุป ถูกเวที สั้น มาก ๆให้ท่านผู้ชมแล้วกันนะคะ คือตอนที่เขาได้มีโอกาสเข้าไปประกวดในส่วนของ Miss Universe เนี่ย โดยที่เขาเป็น trans woman ถือว่าเป็นคนแรกๆเลยก็ได้ของเนเธอร์แลนด์นะคะเขารู้สึกดีใจมาก เนื่องจากว่าเขาจะได้รู้ว่าตอนนี้ trans woman สามารถเข้าไปในเวทีของ Miss Universe ได้แล้วแล้วสามารถที่จะขับเคลื่อนอะไรบางอย่างได้แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยพอเขาได้มาอยู่ในเวทีของ MIQ เนี่ยเขาได้มาสมัครอีกรอบเนี่ยคือเพื่อเขาตัดสินใจที่จะอยากที่จะขยายโอกาสแล้วก็อยากที่จะพูดในส่วนของความเป็นความเท่าเทียมของtrans woman หรือ transgender เนี่ยให้มันดังขึ้นไปอีก โดยเฉพาะเวลาที่เขาได้มารวมกับผู้เข้าประกวดทั้ง 22 คนซึ่งแต่ละท่านเนี่ยในแบ็กกราวด์ของแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างที่จะต่อสู้กันมาอย่างหนักเลยล่ะ เพราะฉะนั้นเขาเลยยิ่งมีความสุขมากขึ้นแล้วก็รู้สึกมีความดีใจมากขึ้นที่สุดท้ายแล้วเขาได้มาอยู่ในส่วนของเวทีของ Miss International Queen ปีนี้ที่จะทำให้สามารถพูดในส่วนของความเข้าเทียมมันได้ดังขึ้นร่วมกับอีกทั้ง 22 ท่านนะฮะก็เป็นเรื่องที่ดีนะความคิดมันเขาดีมากเลยนะในการแสดงความคิดความเห็นในด้านนี้นะฮะแบบว่าต้องแข็งแรงไฟนะฮะถามเขาหน่อยแต่ละคนของมี CSN หน่อยว่าหลังจากเนี้ยกลับไปเขาจะทำอะไรบ้างตั้งใจยังไงบ้าง After that what is your goal or what is your achievement that you would like to do You know, I'm not quite sure yet. This has been a really profound experience in my life and one that I've been waiting to experience for about 15 years. So it's been a moment in the making for a long time. And I'm not sure where I'm going to go from here. I think I will take some time to reflect, spend some time with my family, with my husband to-be, and build a home there. I think that eventually I will go back to Miss Continental, which is the premier pageant for essentially trans women in America. It's equivalent to Miss Tiffany. And then from there, I don't know. We'll see where the world and the universe takes me. ค่ะ Fighting ค่ะคือเขาตอนที่เขากลับไปอเมริกาเนี่ยเขาอาจจะได้ทบทวนตัวเอง แล้วก็ reflection บางอย่างกับตัวเองในส่วนของการประกวดที่ผ่านมาแล้วก็ใช้ชีวิตกับครอบครัว หลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการเข้าไปจอยในส่วนคอนเทสต์สิ่ง Miss Tiffany นะคะแล้วก็ทำงานในส่วนของการแบบว่าขับเคลื่อนในเรื่องของ trans woman กับ transgender ก็คือน่าจะกลับมา come back to พัทยา ใช่ How about you Well, Qatrisha I can't wait to be back in my hometown. Definitely, I have a few DMs like they want to interview me how my experience here in Thailand. So this is a time for me to spread all my words and my experience to share those who wish to actually want to come here and try this pageant. And definitely it's a new term for Singaporeans and break this, what is it called? Break this barrier. Yeah, barrier. Yes. ค่ะคือเขาก็อยากจะกลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัว แล้วก็ทีนี้เนี่ยเขาก็อาจจะขยายความหรือว่าส่งเมสเซจหรือข้อความให้กับทุกท่านในสิงคโปร์หรือ transgender ในสิงคโปร์ที่อยากจะมีประสบการณ์แบบเขาให้มาที่เวที MIQ หรือแม้กระทั่งว่าสามารถที่จะไปในเวทีอื่นๆได้ ส่วน How about you Solange Well, I mean, I will be here 1 year in Thailand, working on my goals, my advocacy together with the organization for Miss International Queen. We will see where that will lead me to. Definitely, I want to improve on getting more awareness for HIV and AIDS globally, and I really want to fight for creating more awareness for fighting homelessness around the world. Having been homeless myself, I can't wait to. Now being in that position and giving the platform to try to create an environment where people don't have to live like that anymore, and where they can have access to safe housing if they would need so, here in Thailand and outside.
เขาก็อยากจะกลับไปสร้างแพลตฟอร์ม หรือโครงการที่เกี่ยวกับคนไร้บ้านหรือโฮมเลสนะคะเพื่อสุดท้ายเราได้ช่วยกับคนไร้บ้านเนี่ยให้เขามีที่อยู่ที่อาศัยที่ดีขึ้น หรือสามารถที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับท่านผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจพละกำลังในการที่จะตัดสินหรือว่าช่วยเหลือเพื่อช่วยเหลือโฮมเลสหรือคนไร้บ้านถามเขาหน่อยมาอยู่ประเทศไทยตั้งแต่เริ่มเก็บตัวจนแบบว่าแข่งขันเซนตินได้มงกุฎเนี่ยเขาได้อะไรจากเมืองไทยบ้างเอาแบบความสนุกสนานก็ได้แล้วก็ได้แล้วแต่แบบให้เมาท์มอยหน่อยอะไรอย่างนี้ Since you've been staying ชอบอะไรบ้าง What is the thing that you love to do in Thailand so much and what is the good experience that you get from staying here ความจอยเหรอครับอย่างเงี้ย I would say, well, obviously the most enjoyable experience is to just create memories with all of these women around me, and especially these two next to me. It's been so enjoyable so far, and we still have such a long way to go. But setting one foot here and just having the entire journey for Miss International Queen has been really an entire experience by itself. The food is amazing, though. I have to give 10 points to that, and the men are very cute. กลับมาความฝันเลย โอเค คือสุดท้ายก็คือประสบการณ์ที่ดีเลยก็คือการที่ได้อยู่กับร่วมๆกับเพื่อนผู้เข้าประกวดทุกท่านนี่แหละค่ะแล้วก็อาหารที่ไทยก็ดีมากแล้วก็กิจกรรมทุกอย่างที่ทาง Miss International Queen ได้จัดให้เนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เป็นความสุขของเขาอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ประทับใจในส่วนของกิจกรรมทุกอย่างที่เกิดขึ้นครับ and now you can speak Thai something Not really. I actually just told them that I need to find a tutor who can help me with Thai. If you're a tutor who can help me with Thai, contact me and we can work something out. I will be at SO Bangkok tomorrow, for example. No, but I really want to learn the Thai language because I think it's a very beautiful language. And if I have to stay here, staying here for a year. For me would also mean that I would love to be more involved in the culture and the language. So yeah, I hope that that will happen very soon. Would you like to try some words? Well, what I know is ฉันรักคนไทยค่ะ ฉันรักคนไทยค่ะ and that's the only thing I know. ฉันรักคนไทย How about you ขอบคุณค่ะขอบคุณสวยมากๆ สวยมากสวยมากจริงๆ สวยมากเสียงสูง you so speak แล้วแล้ว about you Qatrisha สวัสดีค่ะไทยแลนด์สวยมากจริงๆ สวยมากจริงๆ real beautiful โอเคนะนี่ก็เป็นนี่แหละเจ้าของมงกุฎนะครับ Miss Queen International ประจำปีนี้รวมไปถึงรองอันดับ1และรองอันดับ2นะครับที่ในที่สุดก็ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยคือเหมือนเป็นการพลิกหน้าประวัติศาสตร์ของเวทีการประกวด Miss International Queen เหมือนกันนะครับเพราะว่าจากยุโรปจากอเมริกาเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ส่วนใหญ่จะเป็นเอเชียเราจะเห็นกันตลอดแต่ปีนี้แบบว่าทั้งแบบว่าแถบยุโรปนะครับเนเธอร์แลนด์สิงคโปร์แล้วก็ USA เนี่ยเขาสามารถคว้ามงกุฎได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยทั้ง3ท่าน Congratulations so much ครับโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเราคงจะได้ติดตามกันว่าเขาจะมีงานอะไรกันบ้างนะครับต่อไปที่สำคัญปีหน้าต้องเจอกันอย่างแน่นอนกับพวกเขาเนี่ยดูรักเมืองไทยดูน่าจะอยู่เมืองไทยนานอยู่See you soon. Yes. See you tomorrow. Tomorrow. โอเควันนี้ขอบคุณด้วยนะครับ Thank you ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็หมดเวลาของครอบครัวบันเทิงออนไลน์แล้วนะครับกลับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ